Faidi hingga cengtini ilembak ni kogrok no porilayana. Cengtini porilayana फोरोंमुं बिजाबनि बेरेम गांके चिचार हदा बाय कागै तंनाय borok sakni muchungmani simi manna chaitogo tei buisoi khe chapmarokno kebengui bachao. Buto asabo kaham hamya sawui manmano twiwi tongthokjakya tamo khe sakni uansukmano simi sawui se tongthokjago. Tomung hamya nasilermung achairuo lachimung khe nasilermung achairuo. Borokni khokni kok khe ha kuthuk bisingni twi hai sinairokni khokni kok khe cher sawui phainai twi hai. Majra gwnangrokni bwkhak wngwi bus thummani eba majra kwrwirokno majra bermani abo bai busoi khlaiya wngma klaio. Buto asani kok khe walaimung tubuo tei bini kokle swbrakjakna se kobogo. Buto asani khukno bono kororwuo tei bo bini kokbai no khwio kwchao. Kok hunu hanai chamung kothok hai abo bwkha bisingo habwi thango. Samung no sak nangjakya borok khe sokomor naisani takhuk. Subrayungni mung wngkha kuchuk nok kwrak hai. Borok kahamrok aro no kharwi katio. Gwnang sani rangchak richak no bini chokdeol kitingjak kamiyung. Borokni rangri no se borok chokdeol kuchuk hai khakao. Komorna swkang kungchukma phaio tamo khe koinani wngkhe bini borom bo phaio. Khwnasukya sini kok kiphilwi sama wngkha butowa wngmani tei lasima singsa wngna nangmani. Amsukno chwng tini o porilayano haikhe chwng phainani sallogo bo abo haikhe no kaitoni kokthairokno chwng teibo swrwnglainai teibo salainai. O kokthairokni bisingtwi khe chwng joto o ha sakani tei khwnai tongnairokni bisingo kaitor hamrui khlai tongo. Amen.